Mo kí gbogbo ojú tí ó ní àǹfààní láti máa wo YouTube mi ní òní. Ojú tí ẹ fi ń wò wá ojú náà ò ní fọ́, etí tí ẹ fi ń gbọ́ wa náà etí náà ò ní di. Mo kí wa nílé lóko, mo sì kí gbogbo ẹ̀yin olólùfẹ́ channel mi yìí tí ẹ máa ń subscribe, tí ẹ sì ń wo YouTube yìí ní ojú méjèèjì, tí ẹ sì máa ń pè mí, tí ẹ sì tún máa ń encourage mi lórí YouTube tí mo ń ṣe yìí. Inú mi dùn gidigidi. Ọlọ́run ò ní da gbogbo wa láàmú, Ọlọ́run á túbọ̀ máa ran gbogbo wa lọ́wọ́. Kí ni mo fẹ́ sọ̀rọ̀ nípa ẹ̀ lénìí? Ní àkọ́kọ́ mo ti kọ́ sọ̀rọ̀ nípa nǹkan tí à ń pè ní oúnjẹ ojú oorun àti ọ̀nà àbáyọ tí kò fi ní mọ̀ dà wá ní àmú tí a bá ń jẹ. Mo wá mú ọ̀rọ̀ eléyìí náà wá. Kí ni ọ̀rọ̀ náà? Òun náà ni ọgbẹ́ inú. Báwo la ṣe máa ń tọ́jú ọgbẹ́ inú tí kò nira láti ṣe rárá? Ṣé rí gbogbo àwọn nǹkan tó bá ti lágbára báyìí, inú rírun ni o, ọgbẹ́ inú ni, ìgbóná ni, gbogbo àwọn nǹkan yìí wọ́n lẹ. Kí ni wọ́n dẹ̀ fi lẹ ni pé tí ó bá ti ṣe wá, tí a bá tètè rí oògùn ẹ̀ lò, àwọn náà lójo, wọ́n á tètè sálọ. Àmọ́ tí a bá ń wòran pé nígbà tí mo ti ẹ̀ mọ̀ ẹni tí mo fẹ́ lọ bá, nígbà tí mo ti ẹ̀ mọ̀, jẹ́ kí n máa ṣe léyìí, jẹ́ n dúró lé, kí n ṣe kíní. Wọ́n ní tí o bá ṣàlàyé àìsàn tó ń ṣe ẹ́, òun náà ló máa pa ẹ́. Àmọ́ tó bá ṣàlàyé ara rẹ̀ tó tú àṣírí ẹ̀ síta, àṣírí rẹ̀ ò bò mọ́ nìyẹn. Báwo la ṣe ń tọ́jú ọgbẹ́ inú? Tí a bá rí ibi tí wọ́n ti ń dá iná èédú, tí a bá rí ibi tí wọ́n ti ń dá iná èédú, ẹ jẹ́ ká mú òògùn iná èédú kan tó bá pọ́n dáadáa, tó ti pọ́n, tó ti kẹ̀. Ẹ jẹ́ ká mú, ẹ jẹ́ ká jù sínú odó tàbí ọlọ. Ẹ jẹ́ ká lọ kó kúnná, ẹ jẹ́ ká lọ kó kúnná dáadáa. Kò jú bẹ́ẹ̀ lọ. Ṣé wá rí èédú tá a lọ yìí, ó lá máa bù sínú ẹ̀kọ gbígbóná. Ká máa bù nínú ẹ̀kọ gbígbóná, ká máa mú lágbára Ọlọ́run. Ọ́sà náà yóò fi sílẹ̀, kò tún dà yín láàmú mọ́ láyé. Torí ẹni tí ọ́sà bá ṣe rí, òun ni ó mọ̀ pé ẹ má bínú o, kíní kan ló ń rìn sí mi ní ara. Ẹni tí ọ́sà bá ṣe rí, òun ló máa mọ̀ wípé ní kò ì ṣe nǹkan tó dáa. Torí èmi tí mo ń bá yín sọ̀rọ̀ yìí náà, ó ti ṣe mí rí ilẹ̀ tí ó ti pẹ́. Kí n tó discover pé ọ́sà ni, ọ̀nà jìn kí n tó discover pé ọ́sà ni. Àmọ́ nígbà tí mo discover pé ọ́sà láyé, mo gbàdúrà fún ọ̀tá mi kó ṣe. Torí tí ẹni tó bá ṣe ní ó ròyìn bí nǹkan náà ṣe rí. Ẹ jẹ́ ká máa lò ó. Ọ́sà náà dára tó oríṣiríṣi, omi wà yóò ti di egbò sí yàn nínú. Ẹ jẹ́ ká lò ó, pátá yóò lọ àtúngbúrò ìmọ̀ láyé. Sọ̀rọ̀ mi ò jù báyìí lọ lórí nǹkan ọ́sà ní èní. Tó bá tún dìgbà míì, a tún máa mú nǹkan tó tún jù báyìí lọ wá. Ọlọ́run ò ní pa gbogbo wa kó tó dìgbà náà. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.